Let's go! Ok. Mbola sorako ndraiky zegny anao zao ty mbola maraka ty chaîne YouTube ty atsegny mbola niavanao tiriky temps zegny ty falifaly fôtony nahazo résultat zegny. Yes! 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 Nahazo résultat zegny. Faly. Atsika niany zegny agnaboaka vidéo Wesley zegny izy misy afatra aminao zegny safe za tamin'ny voalohany zegny nahita résultat ny Wesley ty zegny taitra zao. Wow! Possible. Ok re, aloha za mididigny Wesley de mety ho haiko fa izy amin'andra raiky zegny. Ka zay zegny mahatonga za mitandregny motivation Wesley. Avy amin'izay mitandregny raha volagnin'ny Wesley. Avy eo zegny Wesley misy raha andravagna aminao amin'ny vidéo magnaraka vidéo ataoko ty zegny karaha variété izy ty fa ilaigna zegny anao mitandregny zegny. Donc zegny aboakanao malôha résultat ny Wesley lo. Io zegny résultat ny Wesley. Tako fahitanao zegny Wesley izy ty. Io. Donc fa nizaha zegny anao teo igny tamin'ny résultat ny Wesley igny zegny. Donc zegny hitandregny amin'izay zegny anao zao ty amin'ny raha volagniny zao ty zegny hoe hitandregny zegny anao amin'ny raha volagniny Wesley amin'ny vidéo magnaraka ty zegny de agnaraka ny raha volagniny zegny anao fôtony izy zegny toujours agnampatsika fo safe amina manokana zegny zafiny ampianay zegny mahatonga za zao ty falifaly zegny. Ary isorako zegny anao mbala mizaha vidéo ty isorako atsika jiaby mbala maraka agnatin'ny communauté misy dian'olo roapolo, telopolo, efapolo, dimampolo, zato anareo misporter za ato zegny ary nahatonga za zegny nahazo résultat am'izao ty zegny ka tegna faly be zegny za. Amin'ny magnaraka zegny atoroka arô hoe reto lalagna tokony tsy aboenao zegny fa izy am'izao ty zegny miankina aminao mandraiky décision na hitandregny anao amin'ny raha volagnin'ny Wesley na tsy hitandregny zegny safe izy zegny toujours magnampatsika fo zegny ke tanay saraka